Doğal Düşün TV'ye hoş geldiniz. Kış hastalıklarına yönelik yapmaya çalıştığımız doğal ilaçlar serisinin bir yeni videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda yapımı çok basit, çok kolay ancak inanılmaz derecede size fayda sağlayabilecek bir şuruptan bahsetmek istiyorum. Soğan şurubu. Şimdi soğanın birçok faydası var. Kan basıncını düzenleyerek kardiyovasküler hastalıklarını engeller, bağışıklık sistemini güçlendirir, antimantar özellikleri vardır. Yani bir sürü sayılmayacak özellikleri vardır ve günlük diyetinizde mutlaka yer vermeniz gereken ürünlerden biri. Ancak biz bu şurupta bambaşka bir özelliğini kullanacağız. Bu kışın yaşadığımız hastalıklarda soğuk algınlığı, grip, bronşit, astım gibi durumlarda vücudun savunma sistemini tetiklediği için dışarıdan giren bu tarz virüsler, bakteriler veya yabancı alerjenler bağışıklık sistemini tetiklediği için bağışıklık sisteminin özellikle gırtlak, soluk borusu ve akciğerin salgıladığı bir mukus vardır. Balgam. Bu balgamı vücut bu dışarıdan giren yabancı maddeleri öksürük vasıtasıyla dışarı atabilmek için üretir. Ancak balgam biraz böyle yoğun ve yapışkan olduğu için genellikle öksürme nöbetleri geçirirsiniz ama yine de balgamı vücuttan sökemeyebilirsiniz. İşte bu soğan şurubu da bu balgamı incelterek rahatlıkla öksürükle birlikte vücudun dışına atabilmemize yarayan bir şurup. Yapımı çok kolay. Bal ve soğanı birbirine karıştıracağız. Ancak balımızı her zamanki gibi viskozitesini düşürebilmek için sıcak bir suya koyuyoruz. Biz burada diğerlerini hazırlarken o da biraz incelsin. Şimdi malzemelerin ölçüleri konusunda biraz sıkıntılı bir şurup aslında. Çünkü çok fazla dayanmaz. Yani 48 saat içerisinde bunu yaptıktan sonra tüketmeniz, bitirmeniz, bitiremediyseniz dökmeniz gereken bir şurup. Onun için az miktarlarda yaparak sürekli tazeleyerek giderseniz çok daha iyi edersiniz. Ben şimdi malzeme listesinde 1 bardak bal ve 1 soğan dedim. Ancak siz bunu yarım bardak bal ve yarım soğanla yapıp ikinci gün tüketemediyseniz bile dökerek yenisini yaparak tekrardan devam edebilirsiniz. Yani zaten yapımı da basit, kolay ve hızlı bir şekilde yapacağınız için bence sürekli tazeleyerek gitmenizde fayda var. Çünkü çabuk bozulan bir şurup. Soğanın bildiğiniz gibi 4 çeşidi var. Biri bizim sürekli yemeklerimizde kullandığımız olan o sarı soğan diyebileceğimiz soğan, beyaz soğan, yeşil soğan ve kırmızı soğan. Kırmızı soğan bu 4 soğan arasında en fazla kuarsitine sahip olan ki ötekilerin kat be kat üzerinde bir kuarsitine sahiptir. Bunun için kırmızı soğanlı bu şurupta kullanırsak çok daha iyi ederiz. Ancak diğer soğanları da kullanmanın çok fazla da bir sıkıntısı yok. Hemen hemen o balgam sökücü özellikleri 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Ama vücudumuza kuarsitin yüklemek açısından kırmızı soğanla bunu yapmak çok daha akıllıca olur. Şimdi yapımına geçersek yarım soğanımızı ince dilimler halinde getirip kavanozun içerisine koyacağız ve üzerine bal incelttiğimiz, o sıcak suyun içerisinde incelttiğimiz balı dökeceğiz. Kavanozun içerisine ince ince doğradığımız soğanımızın üzerine biraz balımız incelmiş mi? Evet, incelmiş sayılır. Balımızı soğanımızın üzerine ekliyoruz. Kavanozun kapağını kapattıktan sonra şöyle bir sallarsanız bütün soğanlar içerisine geçer.
Bu kapağı kapattıktan sonra kavanozun içerisindeki soğanlarla balı birleştirdikten sonra 10 saat ortalama bekleyeceğiz ve ondan sonra balı süzmenize gerek yok. 10 saat geçtikten sonra bir tatlı kaşığı veyahut da durumunuza göre, öksürüğünüzün miktarına göre, oluşan balgamın vücuttaki oranına göre 1 veya 2 tatlı kaşığı günde 2 defa, çok ağır durumlarda 3 defa kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu çok önemli. Üzerinde sürekli hatırlatıyorum. 2 günden fazla durmaz, bozulur. İçerisinde bir takım toksik maddeler üretmeye başlar. Bunun için bu şurubu 2 günden fazla buzdolabında da tutsanız, dışarıda da tutsanız hiçbir sorun değil. Aynı şekilde bozulur. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.